enne? Andri. Kui mitu nähtamatud sõpra sul on nimega Pedro? Null. Aga kui mitu nähtamatud sõpra, kes on kehastanud banaaniks? Siin on kaks. Me oleme nii suured My Friendis Pedro fännid, et me oleme isegi teinud maskotid omale. On see, et me ei tee mitte päris cosplayid, vaid me laseme banaanidel teha. Pseudo cosplay. Jah, me laseme banaanidel teha pseudo cosplayid Pedrost. My Friend Pedro, Devolver Digital, vägivalla palett. Vägivalla palett, kolmand isiku vaatas, külgu vaatas, tähendab vabandust, jah. Külgu vaatas ikkagi. No see on ka kolmas isik tegelikult. Side-scroller. Ühesõnaga, side-scroller, tulistad, lähed vasakult paremale ja annad hagu. Mis mulle see tünni puhul meeldib on see, et sa pead vastu pidi liikuma. Mhm. See on nagu päris, mitte et mul oleks kunagi tünni peal jooksnud, aga... On küll ja päris, jah. No, see on no, nagu real physics. Siin saab vahepeal aega seisma panna, siin saab... Võtled see relva välja. Siin saab, jah. Siin saab vastaseid lüüa ka lisaks sellel, et lihtsalt kuuli anda. Rullada, nagu ekraanilt hetkel näha. Ustest läbi minna. Uude mehaanika. Kahte erinevasse suunda tulistada. Nüüd on tegelikult päris hea. Jep. Täpselt, ainult et üks suund oli täiesti lampa. Üks ei tulistud mitte kuhugi. Mulle meeldib see, et nad ootavad, et tulistamine lõpeks, siis tulevad seal uksest välja, sa näed, kuidas nad seal ukse augus ootavad. Nad ei õpi sellest, et kõik nende nii-öelda töökaaslased kuuli saavad. Sul peaks olema mingi nupp ka, kuidas sa saad vahepeal pirvetti teha, et kuuli teist põigelda. Mõtled seda või? Jah, jah. Nüüd on muidugi hilja seda kasutada, aga mõtle või. See tüüp, kes just tünniga pähe sai, küsis just enne enda surma, et kas ma peeretasin? Sa näed seda Switchi peal mänginud? Jaa. Mis mängudele sinu jaoks sa sarnaneb või kui sa nagu võrdleksid seda? Ma arvan, et see klassikaline vastus aja seisma panemise suhtes on, või noh, aeglustamise suhtes on Max Payne ja Enter the Matrix, minu hea vana klassikaline lemmik. Hotline Miami muidugi, mis on Devolveri puhul sõike, ma arvan, et kõige mõjutaja nende repertuaaris isegi. Hotline Miami ei ole ju Devolveri enda mängainja. No paljud asjad ei ole tegelikult nende nii-öelda enda mängainja. Nad on peamiselt kõige välja. See on ka mingi teise studio poolt veel lisa tehtud. Aga ma arvan, et see ei ole oluline, et see kõikidel mängudel, mis nende katuselt väljuvad, on nii-öelda teatud käekiri küljes, mida saab siis nagu Devolverile omistada. Kõrjul, mina olen siia PC peal ikka väga palju tunde alla pannud ja mulle see räigelt meeldib. Just sellepärast, et ta on nii kuidagi lõbus. Jaa. Ta on nii kiire. Ja kui surmad peaks saama, siis see mäng tegelikult otseselt ei karista sind selle eest. No ei, praegu on elusid piisalt, ma vaatasin, et äkki juba näeb ka seda. Sa oled see, et shoot first, ask questions later, dodge never. Achievement. Ooooo! 1000 kuuli? 1000 inimesse kuuli? Ma tea. Kas sa tõesti seda nii palju mängu? 1000 vastast oleks kuuli sõnud. Ma ei imesta tegelikult, sest et see mingi, et ma ikka kaipisin seda vägivalla paletti päris palju. Sina oled ühesõnaga mingi tundmatu tüüp, sinu hõljuv banaansõber on Pedro, see sama, keda näete ekraanil. Teie näete muidugi teistmoodi, aga meie jaoks on ekraan seal. See ilma müsitav end. Ja siis mingi tüüp võtab su kinni, ma ei tea mis pärast, ja siis sa lähed annad sellele tüübile molli, või noh, nagu muidugi koos tulirelvadega. Ja peale seda tahavad selle tüübi pereliikmed sulle molli anda. Ja siis algab selline nii-öelda loop. Minu mõttes on täpselt seda sorti mäng, kus ei ole oluline see lugu. Ei, muidugi mitte. Aga see on lihtsalt sõike flavor. Sõike maitse elamus juurde. Mis me siin siis praegu nägime on see, mida Nintendo Switchi teha ei saa, ehk siis kiffi salvestada. Kus siis mäng ise otsustab mingisuguse eriti tuusa koha, mis tegelikult ei ole üldse tuus siin nagu. Ja ütleb, et... Anna mulle switchi. Sa hakkad samal ajal mängima, jah? Vaatame, äkki me saame sama levelt teha. Teeme meta mängimist, jah. Tahan teada, mida saab teha seal. Nii, aga ma näitan seal korraks veel, miks mulle see mäng väga meenutab Hotline Miamit. On siis nii-öelda see
nihestatus reaalsuse ja sürreaalsuse ja hullumeelsuse kõige selle vahel. Ehk siis nüüd me oleme nii-öelda Pedro maailmas, kus siis banaan on sind toonud oma sellesse siis loomuliku keskkonda. Ja seal on heiterid. Jah. Ja heiterid tuleb pumbaga. Tavaelus ka, kui sul keegi ütleb halvasti, siis sa ju võtad pumba ja lähed My Friendis Pedrot mängima. Kui sa klassiga siis ütleb halvasti selle? Jah. Siis ma lähen koju My Friend Pedrot mängima. Jah. Nagu normaalne inimene. Nii, level select. Nüüd ma olen siis järgmiseks seksiooniks valmis. Ma olen järgmiseks juba paralleelne mängimine. Sa pead hüppama, jep. See vist oli nagu üks asi, mis mulle selle leveli juurde see meeldi, et seal oli mingi seksioon, kus olid need kaduvad platformid. Ja siis see oli pisut trial and error kohati. Ta on nagu... Mingi hetk ma tunnen ka, et see... No näed siis. Et need platformer kohad tunduvad siin nagu liiga surutud olevat. Et nad nagu ei tundu kohased siin otseselt. Ja siin tuli nüüd senti pealt hüppimist teha. Ta annab neid tapmises punkte umbes juke sarnaselt Bulletstormile, kus oli päris hea süsteem, mis premeeris sind erinevate punktide ja erinevate killide eest. No minule näiteks kõik need platvorme kohad meenutavad Trail Raymani. Ja siin on küll teinud see visuaalne stiil pisut sarnane. Aga mis ma isega siin seda hästi palju mängides olen tundnud on see, et tal on see mängumehaanika, mis on arendatud, see on räigelt uus. Ehk siis kogu see aegluubis ja kuulidest ära põiklemine ja kõik sellised asjad. Aga kui sa seda mängu nagu... Ma hakkan seda kritiseerima, kuigi tegelikult seda ei tohiks kritiseerida, siis ma räägin ikkagist mängus, mis maksab 15 eurot. Siis see level design nagu mingis kontekstis tundub nagu teisejärguline, mis tegelikult... Minu mõelest nagu selline väike indie mäng seda vist ei tohiks lubada endale. Siin on 5 maailma. Või noh, 6. Sest viimases on üks level. Jah. Mis on nagu selline... Jah, päris nukker. No aga samas see annab sulle mingi 7-8 tundi meelelahutust. Noh, jah, sa saad tõenäoliselt uuesti läbi mingida. Nii, millise? Lähme sewerisse või? Nii, ja... Loe kolmest alla. 3, 2, 1, läks. Tavai. Kas me nüüd teeme aja peale või? See on nagu see payments speedrun või? Jah, see on nagu see Summer Games Done Quick ainult, et... Jeesus Kristus mul juba... Ma olen juba kaotus seisus, sest mul läheb aeglaselt. Ai. Handheldis. Nii, ma nüüd keskendan siis vahepeal, jah? Muidugi võiks ju näidata teistele Switchi pilti ka, aga... Aga ei. Ma ei mäleta neid nuppe. Ma ei ole mänginud selle puldiga. No. See on nii imelik. Mis mulle räigelt meeldib on selle mängu soundtrack. Ma saan aru, et see just ei ole mulle vestuspartnerit praegu enne. Ma ei vaadanud, mida sa teed. Ma sain surma juba sellepärast, et ma ei näe päris palju seda asju. Nii. Jeesus Kristus, siis ei mingid kastid ka veel. Ma arvan, et ma kaotsin sel hetkel, kui selgus, et süüssi laadimise ajad on tundunud pikemalt. Või tegelikult oleks pidanud sellest hetkest alata. Aga kui sul on mäng ära lahetud. Kui mõlemal on nagu täpselt sama hetkel. Nii, kas sa said surma? Sa said surma. See on väga hea. See on ainult positiivne, tähendab. Selles mängu kontekstis. Ma hüppasin tühmude peale. See on siis kanalisatsioon, kuhu on koondunud geimerid. Jah. Pihased geimerid. Ma sain surma. Pihased geimerid, jah. Lõpuks ometi. Keegi teine, kes ei ole mina. No. Unustasin relva vahetada. Sama. Jumal tänatud, et nad on lollid. Ja lihtsalt...
ai. See oli küll väga halb praegu. Aga ma nägin, mul oli isegi pann seal. Võta. Hop. Ai. Panni kaas, see on tõesti halb. Ei ole mõelda. No, turisti, kui see pand on? Ka nüüd! Pärast seda me peaks näitama levelikus rulaga sõita. Jep, need rula sõidu level on väga head. Oh my god! Kas läheb? Vist hästi. Mine mõne. Tule siin. Ai. Ja nagu te näete, siis siin on igasugused sellised mõistatust, nii-öelda, nimetaks mõistatusteks. Ta on pigem selline... sellised väikse platvormel kohad, kus sa pead natuke mingid asju tegema. No selles mõttes Hotline Miami ei tundunud mõistatuslikum. Platvormi osad on nagu sõike oskuse põhiselt pigem. Oi, jumal haudu. No, sure ära nüüd. Oh my god, ära tulista nüüd, palun. Mul on level läbi. Jaa, see on tore. Kuidas sul läheb? Kohe selgub. Sain C, jah. Mul läheb vist veid saagi veel. Jaa, pakutakse siis tegelikult mulle tõesti kohta, mis oli siin lahe, kus ma turistasin pumbaga tünnid raudrüüs mänguritele pähe. Nii, väga hea. Vist ei rääkinud sellest, miks mängurid on kanalisatsioonis? Me vist alustasime seda juttu. Me rääksime midagi sellest. Mängukontekstis põhjuseks on see, et kuna... Väga hull ei olnudki. Mängudes on tavaliselt kanalisatsioonilevelid kõige raskemad, siis on põhjus, miks mängurid, kes on peas soojaks läinud ja reaalsust ja ära kadunud, on koondunud siis kanalisatsiooni. Mul ei üks tüüp tapmata, ehk siis 223409 versus 264035. Näitame tähtsuseks ka. Ma zoomin siia sisse vahest. Nii, kas sa mäletad, miksed need rula levelid siin olid? District 0 something. Kindlasti. See on see teine level. Aga ma ei tea, milline neist on rula oma. Vist. Ma ei tea, tegelikult ei tea, see on kuskil keskel võibolla. Mine seda. Jookse lihtsalt mööda neist, vaata. Me... Okei, see on päris ohtlik. Siin on mingid häired ja alarmid juba. Pumbaga! Mul on kahtlen tunne, et me leiasid seda rula. Sa võid mingi googeldada. Oota, ja ma juba hakkasin, aga see muutus avatud maailmast. Oh my god! Samal ajal, kui sa lahkad inimesi, siis ma uurin. See oli District 0, on ju. Ai. Pedro Skateboard Level. Nii. Ehk aitab see. Aga soundtrack ma ei väsi kordamast on räigelt uus. Juppelgu, ma tahaks teada, kus on millises levelis. Ai, siin on see tüüp. Äkki siit. Nii, õnnestub slaida. Ei, sellepärast, et nad alustasid juba mängimist, aga ma ei saa aru, mis level see on. See on problemaatiline. Level 5. Jee, boi! Sa saad trikke teha, see on eriti hea. Noh, jah, muidugi ta hüppab samal ajal, aga... See ongi kogu trikk, aga ikkagi. Ja tagasi! Ja nii palju siis rulast. Ja ka minust. Done! Tehtud! Näitame korra mingit bossi ka või? Jaa, esimese maailma bossi ma arvan võid näidata. Mitch the Butcher? See oli see, on ju? Jaa. Ma vist olen nagu selle mängu kohta natuke liiga palju halba rääkinud. Ma tegelikult see üldse ei vääri seda. See tegelikult on nagu see nii uus mäng lihtsalt. See on videomängud, et John Wick, sest John Wickile endal ei ole videomängu veel. Ja tuleb, aga tuleb täiesti teistmoodi. Ja Fortnite ei lähe arvesse. Fortnite on kõige vägivalt see mängud. See on ikka reits andmine. Siin muidugi see punkti summa kogu aeg kasvab sellepärast, et vendiselt tuleb kogu aeg peale. Kindlasti väga nagu see stiil ja muutsukset asjad ei lähegi arvesse. Võtta, mis taust tegi. Ok, jää, see muutub. Ma isegi ei pannud tähele see. See on väga retro.
Ja nii kardinaalselt ka. See on tegelikult päris hea siuke trikk. Sest üldiselt sa ei vaata seda, sa keskendud selle, mis action on. Kallis vaataja, sina jälgi tausta, seda, mis on ekraani üleval osas seal piirde taga. Ja jälgi, kuidas see muutub. Mitchil on restoran, mille meie hävitasime eelnevalt. Aijaa, no mis nüüd teed on teil? Oppa! Tehtud. No mis ma sain? Ei loomulikult S-i. S for special! Keegi on hästi eriline. Vaatab, kuidas see Pedro nägu muutus selle jaoks. Aga palun, siin on sulle sinu Pedro ja mina võtan oma Pedro ja päris hea banaan. Jeesus Kristus. Sõin inimes ära. Umbes sama hea nagu see mäng. Ma kuulen ta karid. Näeme järgmine video. Do do do.